Bayangin paru-paru kamu penuh dengan lendir, sampai harus disedot keluar. Lendir yang dibiarkan terus-menerus bisa memperparah batuk dan sesak nafas, bahkan bisa menyebabkan infeksi akut. Segera bersihkan paru-parumu dengan Etavit. Kandungan gingerol, piperin, dan timoquinone Etavit terbukti efektif mendetoks paru-paru, mengurangi dan mengencerkan dahak, mengobati batuk menahun, bahkan bantu pemulihan TBC. Sudah bersertifikasi BPOM dan halal, Etavit bisa dikonsumsi siapa saja dan tanpa efek samping. Spesial bulan ini ada banyak promo yang bisa kamu klaim. Kesehatan Anda adalah harta yang paling berharga. Klik link di caption atau bio profil untuk pemesanan.